Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa bota, wa bẹ ẹdẹnẹrẹ na, wa bẹ na ne Ẹduzọla nọkhua. Ne ọ ikpẹdẹ iwe avbe uki ne ẹvbo ukpo. Wa bẹ na ovbi Ẹdo ne ẹvbo mwẹ. I wa mwẹ ẹmwẹ kherhe ni do ye unu kan vbe emwa na. Mẹ ne ọtẹn uwa ye ne ukoko ọmọ eke a ma kọn nẹ vbe agbọn wan. Adeghẹ a ma na kọn nẹ vbe agbọn na, ẹwan. Abiọwa, wa so rest in peace. Ẹrinmwi ne u rhie, ewu, ewu kherhe, uvẹn kherhe, te ne I rhie 5 seconds. Ne I ya khama ruẹ, u rherhe rre, de ẹrinmwi yi, ne ima dagbọn yi, ọ gha vbe sẹ ẹghẹ, ma ya gha vbe vba egbe. Te ne I rhie some minutes ya wan nuẹn. Abiọwa, emwi ne u rhie vbe kọ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa koyọ o, wa bota, wa bẹ ẹdẹnẹrẹ na, wa bẹ na ne Ẹduzọla nọkhua, mẹ ne ọ ye ne ukoko ọmọ, eke a ma kọn nẹ vbe agbọn na wan. Wa gia danmwẹ iwan kpa, wa danmwẹ o. Do ọse, do ọse mwẹ, u gha rẹn ọghe iwu, sofa gbe ọkotọ, agbọn gha de emwi ne ima ru lele mwẹ. Tama iran o, ghẹ re imẹ te ye. Rhunmwuda, a ma zẹ ye unu, orinmwi gha la ididiẹn nẹ o e. Do agbọn, do ivbi agbọn mwẹ, agbọn gha te emwi ne ima ru lele mwẹ. Wa tama iran o, ẹ i re ima te ye. Rhunmwuda, a ma zẹ ye unu, orinmwi gha la ididiẹn nẹ o e. Ivbi Ẹdo wa do, wa do. Ivbi Ẹdo ni rre social media. Arriọsẹ nẹ, arriọsẹ nẹ o, arriọsẹ nẹ o. Ọ gha sẹ ẹghẹ ne Osa khare, eta yo. Ivbi Ẹdo wa do. Ivbi Ẹdo ni rre social media, uhunmwu ne ẹrrọọ vbọ, wa la ẹn. Wa do. Wa koyọ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa do. Ke ikpia ke ikhuo ni rre social media, wa koyọ. I wa mwẹ message nọkhua ne uwa nẹ, ne I ka wẹ ne I do tama uwa ẹdẹnẹrẹ na. Wa ma miẹn ẹvbo ebo ne ima ye na. Katekate social media. Ne I ka lele erhunmwu ọkpa ne ima ya nẹ. Enikaro, otọ ne Ẹdo diẹn ne Ẹdo, irẹn ne okẹn na mẹ. Owẹ ne ima ya rrie ẹvbo ebo, ẹ i ma ya rrie owa vbe egbe erha mwẹ o. Ima fe, ima ma fe, a i mu ima ye ẹkpẹti a rrie owa. Owẹ ne ima ya rrie ẹvbo ebo, ẹ i ma ya rrie owa vbe egbe erha mwẹ. A mwẹ igho, a mwẹ igho. Owẹ eva ne ima ya rrie ẹvbo ebo, ẹ i ma ya rrie owa vbe egbe erha mwẹ o. Vbene I ta ẹre wẹ ne ọ ye, vbe ẹtin enikaro ni tie. Ẹtin Osanobua ẹsẹ, ẹtin otọ na vẹ owẹ yan. Ẹkun ima ye ẹmu a rrie owa, ẹkun ima ye plane mu a rrie owa. Sokpan ne ima ye obi ima viọ ye imọto a rrie owa. Emọ ne ima mwẹ ma gha mwẹ ba, ma ya ne ọ sẹ emọ a ye owa, egbe erha mwẹ ma ya ya vba emọ. Ima make ẹre o, ima ma make ẹre o. Owẹ eva ne I ya rrie ẹvbo ebo, ẹ i ra ya rrie owa vbe egbe erha mwẹ. I gha ru ọmwa emwi ni ka ro, I ma kha wọn mẹ a ya sa. I gha rhie ọmwa sa, I ma kha wọn mẹ a ya sa. I fe o, I ma fe o, owẹ eva ni ya rhie ẹvbo ẹbọ, ẹtin ne ọ kẹn na mẹ, ẹtin egbodo ni yọ mọ, ẹtin obọ la khara sunu. Ẹtin izide ne ọ khuọnmwi ye ọgua. Ẹtin oghidian ne ọ yan sẹ, ẹtin asiri ne ogie ọbọ, ẹtin ẹlala ne ukpẹbọ. Ẹtin ẹbọ ọkpa yan ifẹ ne ọ ghi biẹ mwẹ. Ẹtin erha mwẹ Osa ọkọn dudu kevbe akpama, ọ rhie ila akpama kpa ye. Wẹ eva ni ya rhie ẹvbo ebo, iran ya rrie owa o, egbe na mwẹ. Erriọ ọ gha ye ne uwa ya fẹ, fẹ nọ, ne ọ mu ọghe ima ne ọ maa o. Ivbi Ẹdo wa do. Ivbi Ẹdo. A biẹ owa, a biẹ owa. A biẹ owa, wa rhie agban rrie avbe usọdọ ẹsọ. Ne okaro. Rhunmwuda de te okpia ne u biẹ na, de te u rre evba, uwẹ ghẹ do wa ye vbe yan na. A guan, ọ si odẹ emwi ne ka. U miẹn ọmwa ne ọ do ta ẹmwata ma wẹ. Mẹ ne I ye ne ukọkọ mu one of Dutchland, ọ ma gba vbe eva. Ọ do ta ẹmwata ma wẹ vbe ẹdẹnẹrẹ na. Ẹrinmwi ne u rhie, ẹrinmwi ọfumwegbe, ẹrinmwi ne u rhie vbe evbo. I ma rre do saga ruẹ ọtẹn, I ma rre do saga ruẹ ọmọ, rhunmwuda ọmwa gha wu ne ọ khian ọmwa vbe, wẹ wa bẹghe ima, ma kpa, ma ma ghi rẹn vbe eke ne u ye. Ivbi Ẹdo, wa gie ima ye ẹwaẹn ru emwi. Wa gie ima ye ẹwaẹn ru emwi. Ọ i kha gba vbe 2015, ẹ i ghi la social media. Ọ i kha gba ukpigbe gbalaka. Wa gie ima ye ẹwaẹn ru emwi ivbi Ẹdo. Rhunmwuda, ẹ i re evbare hia, ẹ i ra yan mwẹ gbe ukpẹ yi. Ọ gha gbe ukpẹ ye ma tọn na mu ye rẹn. Ayẹn vbe gha oghe ọgua ne ọ si ekọkọkọ gbe ukpẹ yọ guan. Wa gie ima ye ẹwaẹn ru emwi vbe egbe emwi ne ọ sunu vbe media. I ka khama uwa, I na wẹ ne I ka la media. Uhunmwu ima ruẹ rhie ẹguae sa gualọ okun. I mwẹ message ne a do tama uwa. Enikaro wẹ ne I do tama uwa. Ẹ lọghọ mwẹ, ẹ lọghọ mwẹ ọmọ, ẹ lọghọ igiogbe owa mwẹ, vbe ẹtin enikaro, ẹtin dia gbe. Ma i bẹghe ovẹn. Ẹtin ẹdẹ a gbe ma i bẹghe ebe ne ọ bi kọnkọnkọn vbe iso. Ẹdẹ a gbe ma, ẹtin ẹdẹ a gbe ma i bẹghe iso. Ẹtin ẹdẹ a gbe ma i viọ owẹ ye otọ. Despite gbe ibata vbe ẹvbo ebo. Ẹtin ẹre na ya yọn. I gha gu uwa guan ẹre lọghọ mwẹ. Ẹtin enikaro, wa do ivbi Ẹdo. Wa gie ima ye ẹwaẹn ru emwi. Ẹmwẹ biẹ owa ne ovbi ebo, ere do guan kan. I wa biẹ ẹghẹ ẹvbo ne ọ bu fẹ, I ya wa ẹwu ne ekhui yọ. I ya do tama uwa, asọn vbe avan ya tama uwa vbe social media. I na wu uwa gha gu ọmwa khọn ne vbe media na, wa ghẹ ghi sikẹ ọre. Muan, mẹ ne I ye ne ukoko ọmọ ne ọ rre Germany ọtae. I suẹn eni ọmwa, ọmwa ọrọre a biẹ owa ne ovbi ebo. Ọmwa ọ zẹ a biẹ owa ne ovbi ebo ọse. Ọ na ya rẹn emwa. Wa danmwehọ ivbi Ẹdo. Ọ i wo ima ta ẹzẹ ima. Ne ọ ma rrọọ, a ma rẹn ẹre ya lu wọn. Sokpan a ma khama ne ọ rhie owo ne ọ rhie, ọ ẹdẹ ye owo ne ọ rhie lu wọn vberriọ, otọ ẹzẹ ẹre ya le evbare. Imẹ, uhunmwu ne enikaro gie mwẹ re, ne I do tama uwa. Igho ne a ru ẹbọ, ọ kpọlọ gbe. Ẹ i wan ọrho ne a rhie yọ free, 100 euro. Ẹo. I ru ọghomwẹ lẹre. Uhunmwu na gie mwẹ ya do tama uwa ya. Ọmwa, ọ mu abi ọwa la media. Vbe ọ ya mu la media ẹre, ọ gha zọ ọse. Tuẹ ọtẹn mwẹ, tuẹ ovbi erha mwẹ, tuẹ ovbi iye mwẹ, tuẹ ọse mwẹ, tuẹ godmother. Ba mwẹ abi ọwa ne ovbi ebo zẹ emwi obọ, ẹse wẹ ghi gbuarria vbe, ẹse wẹ ghi gbuarria vbe, ẹse wẹ ghi gbuarria vbe. Iran na la iyeke, iran na la botọ. Ọ na do khian custom media. Ukpa, emwi ne ọ ye wewe ọ bẹghe vbe yan bẹghe ẹre. Ẹghẹ ne I na wọ rre owa ọdọ, e Frank zọ ọse. I na vbe do ru ọdiọn yọ, I na wa gi ima ẹko vbe Ẹdo. Ọ si eke ẹvbo ne ọ ye fi ẹkpede gie vbe America ne ọ na zọ ọse. Ọ wẹ okhuo ne ọ rre owa ọdọ, owa ọdọ ye, iran vbe okpia gba rre owa America, erriọ iran wa ya ẹgọ vbe media na. A na call Victor, Victor, u mẹ wan wẹ mwẹ ma. Abi ọ wa rre owa ọdọ a, ọ wẹ rre owa ọdọ na, mu ye line na. E Victor ẹmwẹ ne I ta na, almost 8, 9, mẹ ma call am ni there since 6, 7 months. Because erriọ I ya ru emwi mwẹ. Ọna, e phone na wa vbe nọ iPad ọ na mu yọ. Igho tuọ mwẹ, come on, mama. Ee, vbe ọ ye a biẹ owa, ọ ye ẹse. Biẹ owa. Ọta ọkpa wa do nọ wẹ re. Wẹ rre owa ọdọ a? Ọ na giẹ. Ẹ o giẹ because e Frankie, a wa gbe ẹre media yan, vbe ọ rre owa ọdọ. Ọ wẹ irẹn rre owa ọdọ ye, ọ wẹ ikun owa irẹn na yan ọkpa rrọọ. U rre owa ọdọ, ọ wẹ o. I na ọna kpa wa ọnii họn. Wẹ ghẹ i danmwẹ ẹmwẹ na ta vbe social media, de te u a rọnmwẹ ọdọ, de te u wẹ vbe Frank, ọ vbe Frank. Rhunmwuda vbene uwẹ a suẹn a rhie ọyẹ ẹmwẹ na ta vbe social media na, e social media a gu iran egbe ro nẹ, iran ma ye therapy, ẹ la iran, ọ wẹ iran. Evba ni Frank na gha tama mwẹ wẹ, iye, abi ọ wa ye rre la. Irẹn wẹ ne ghẹ ghi zẹ ye emwa rhọkpa ẹre, ọ kọlọ na, ọ kọlọ na, ọ kọlọ na. Ẹmwẹ ne Frank tae ta na. Vbene Queen vbe gọdọ tae ni, Queen ọkpa sẹ ne ọ call. But ọ call ẹvbo ya lẹga. Evba ni, ẹ ọmwa viọ picture biẹ owa vbe erha vbe iye ladian vbe social media na. Ivbi Ẹdo wa gi ima rẹn vbene ima ru emwi hẹ o. Rhunmwuda, ghọ na ukhurhe diọn, ukhurhe enigie, ọna ukhurhe diọn o, khurhe enigie, ọna ukhurhe diọn Ẹdo mwẹ, khurhe enigie, ọna ukhurhe diọn o, ukhurhe enigie. A na gha nana, iran na gha mwamwa yọ, iran na gha nana, iran na gha nana. Ọ rre owa ọdọ o, erriọ ọvbọ na, ọnii na dekọ ye evba. Ẹdẹdẹgbe ya tama uwa vbe media na. Wa la owowo. Iye ni ka ru ima ya fẹfẹ ke imẹ ke ya. Ọ gha kọ wa ya gu ọmwa gui ne wa na tie ẹbọ nene wa ghẹ gu ẹvbo ọse. Anybody Eni ka ogiẹn ogie uwa ya, ke imẹ ke ya. Mẹ rrọọ o. Ukpa ni egua biẹ wa guan. I wa vbe ta nena, I wa ye ẹwaẹn ru emwi. Frank Victor wẹ mwẹ ma, wa ka zẹ ẹkpẹn na gia fo. Erriọ igue mwa guan sẹ vbe line. Wẹ a i ghe ima vbe ọmwa tọ vbe line, ma kpẹre vbe line sẹ 10, 15 minutes. Uwẹ wẹ ọtẹn mwẹ nọ. I tie presenter. I rhie ya drop line. Kẹghẹ ne iran dee. Ọ gha i gha guan vbe social media do rhie fo. Biẹ owa wẹ wẹ ne iran kie page ne uwẹ kherriọ. Wẹ la ye media rre. Ọnii na wa vbe a tọn khian okuẹ. A i wa vbe sasakpa na wa vbe họn. Ee, erriọ rhie igho gie ọmwa o, erriọ rhie America o, erriọ ma i sẹtin wẹ o, de Canada nọ ma rẹn. A rhie gha biẹ owa na biẹ owa. Ẹbọ na gha dee, ẹbọ na gha dee ọwẹwẹ, ọ ye na ye magnet mu ne ma tọn. A nọ, a biẹ owa na kpa gha nọ. Vbe a bulẹ eba na, ba mwẹ obọ fi otọ ne ọ gha mwẹ Victor. Di ne iran mwẹ Victor aigba, ne ọ ghi mwẹ Victor, ke Victor ke emwa ne ọ ghi mwẹ zọ. Ọ ya tan biẹ owa tan. Ẹ i ye ekhue ikalẹ. Okiekie rre, eya na do gu oba gbe owa. Iran ghi mutin iran eva, mutin iran eva, mutin iran eva. Iran ghi zagha ne iran na yo, wa gi ma ye ẹwaẹn wẹ emwi ivbi Ẹdo. Ọna okhure diọn, ukhure enikaro. Ọna okhure diọn o, ukhure enigie. A wọ mwẹ igho, ẹ i tọ mwẹ igho, ọmọ ne obẹ sẹ tọlọ nọ. A khuọnmwi mwẹ Dangote, a khuọnmwi mwẹ Obama, a khuọnmwi mwẹ nene emwi, nene emwi do, Abdulrahman Larije ma emwi ne iran tie. A khuọnmwi mwẹ Igbinedi, a khuọnmwi mwẹ Lady Onwuko. Ọmwa ni a khuọnmwi. Emwa ni mwẹ igho ni rre ẹvbo ebo na, irẹn wu ma kpa, because I gha sẹ Nigeria, I ka gbe 2 days vbe hotel, any hotel. I ya koko ẹrere mwẹ. Da ẹrere ne a ya ke ẹvbo ebo dee ni ọ ye ghaghagha. Okhuo ọkpa ne ọ lodge ye hotel ni gha ye. Ọ sẹ wẹ 18 ne ọ mwẹ vbe Eko. Bungalow, bungalow. Ne ọ wa mwẹ vbe Amagba. Ne ọ mwẹ vbe Abuja. Ọ mwẹ igho, but ọ wa sẹ owa. E slipper ya khian, e hotel lodge yi. Ke irẹn ke ọdafẹn ẹn, ke ọ miẹn eha ne iran mwẹ. Eya na rẹn ọyọyọ. Wa ka, wa gi ma, wa gi ma rinmwian ya o. Ẹ ọmwa ye a biẹ owa rẹn vbe oya. A ye okhuo mu okhuo, ọ vbe ru okhuo kọnmwẹ ra. A ye okhuo mu okhuo, ọ vbe ru okhuo kọnmwẹ. Vbene uwa ya rre media na ya fẹfẹfẹ. Equity show. Ẹ i rẹn ighẹ ovbi a biẹ owa, ne ghi na ovbi ẹre. Erriọ mu igho ne Equity show ya suẹn ke bazabaza o. Erriọ mu igho ne Equity show ya suẹn gold o. Ẹ i tọ ruẹ huẹn. Wa ya na la bẹlẹ otọ, wa ya na ya gua biẹ owa vbe ọse. Ke ne ọ gba biẹ owa nẹ, wa ya, I do tama uwa, wa ya mwẹ message. Mẹ ne I ye ne ukọkọmọ eke a ma kọ ne vbe agba wa ye ne ukọkọmọ one of Dutchland. Ne ọ rre uwu baby. Osanobua gu mwẹ le baby wu, a sokpan ma ka wa dọkpa yọ vbe uwu uwa. Azẹn rre media. Enikaro rre media. Lekeleke, eya rre media. I do tama uwa ẹdẹ nẹ na. Ẹ wo ẹbọ o, ẹ wo ẹbọ nọ to. Ẹ wo ẹbọ o, ẹ wo ẹbọ nọ to. Ẹbọ na mu gbe oyi o, ẹbọ na mu gbe oghe o. Ẹ wo ẹbọ o, ẹ wo ẹbọ nọ to. Wa gie ekhue a mu ima. Ekhue mọ ma gie ẹke. Ma ya ima rrie osu uwu na, ima rhuan ya bọ ukpọn tẹghẹtẹghẹ. Vbene ọ rhirhi khẹ da dọghẹ ta dọghẹ ya wuẹ. De te iran ẹghẹ, de ta ẹghẹ ne Osa ya si ẹre orhiọn mwẹ werriẹ, a wa silo gold ye egbe ọre yawa yawa, a wa lovbiẹ bed, a wa pẹtẹ obọ, a wa sisẹ zuzu ya ro. Enebo tie ya lashes. Wa dọ emwi a mu uwa. Wa ye ẹwaẹn wẹ emwi. Ivbi Ẹdo gay. Wa ye ẹwaẹn wẹ emwi. Wa mwẹ message. Ebo, otọ kpotokhi ne ima ye na. Erha, ọdọ na ru emwi. A mu ọvbokhan rẹn suẹn. Ọmọ na ru emwi. A mu erha suẹn, a mu iye suẹn. Gbẹdọ ghe social media. Ọmwa gha ghi ru uwa emwi, ọ wa mwẹ okhuo, wa i wa gbe tantan. Ọ wa mwẹ ọdọ, wa i wa gbe tantan. Wa gie ekhue a mu uwa. Vbene uwa ya bula, a biẹ uwa vbe social media. Wa ya vbe wẹ ne wa na do guẹ ẹvbo ọse. Ẹ, ọnii uwa ya rẹn ẹghọ mwẹ igho. I ma biẹ uwa ẹkọbọ. I mwẹ ekpini. Ukpa ni tie ma tie ẹgbava dẹ. Ye a wa vbe ghe, wa vbe susu yọ, wa vbe la social media. I wa vbe guẹgui, guẹgui, guẹgui. Vbe ọ ya vbe guẹgui? Ne ọ la owa. Ẹre media, ẹre Facebook. Eya na guẹ ya khara. Mẹ ma de te uwa, uhunmwu ne erha ọmwa ne ọ la yin. Mẹ ma de te uwa do gbe ogi vbe ẹvbo ebo. Eya na guẹ ya khara, eya na miẹn igho. Eya na jọ ghe miẹn igho. Vbene uwa na rẹn ghẹ, agbọn ya mwẹ heart. Ovbi ẹre nọ yan. Ẹmwẹ ọdọ ne ọ tie wẹ la owa otalọ gbe. Ya do nọ wa ta kpa ivbi Ẹdo. Mẹ, ivbi Ẹdo ne uzọmọ. Mẹ vbe ọ gha wa ọmwa ọdọ vbe ẹdẹrriọ. Ghe ọmọ ọdafẹn ke Nigeria rre. Ghe ọ bi ivin eva. Nene ọdọ ivboko. Ọ i rre owa duro a. Ivin eva ghi vbe oko. Ọna e fake life. Agbọn wiẹ yi ne wẹ ne uwa ghẹ gha yin. Enikaro gui vbe media. Ọna agbọn ọ wiẹ yi. Ne ọ wa rẹn eke ne a na bully ẹre vbe edian, ọ wa rhie phone, do danmwehọ, iran vbe bully wẹ nẹ. Ovbi ẹre ya gualọ evbare ẹdẹ. Ọmwa ne ọ fi imọto, ikebe ne ọ ya tota, kẹkẹ heart steady ni ne ọ fi yo fi ro, heart ni rere settle, sokpan ma kha ọmwa ne ọ ma he drive dẹ. Ba vbe ikọbọ ekpini ne ọ rhie ne uwa, ne ọ wa vbe, o, Iyore, Iyore ne ovbi ọmọ zẹ, ma te oni sue ni wẹ ye emwa mwẹ. Ọ wa ọmwa ne ọ ye ẹmwẹ vbe egbe irẹn ne ọ ye do tama irẹn, ọ mu ogun gbe iran. Aroghọ ma rẹn emwi ne ọ ru, utọ ọmwa ọ gualọ. Ọ ye na ghe okpia. Ne ọvbokhan, ọ babọ ọvbokhan rẹn, ọvbokhan rẹn wa rhie ukọta ye otọ, ọ mu, ọ ghe emwi ne ọ rrọọ, a tata kọ gbẹn. Erriọ vbe ye na ghe okhuo, ọdafẹn wa rhie ukọta ye otọ, ọ wa mu ukọta, ọ wa zanzan, because ọ ma trust ọdafẹn, a tata kọ gbẹn. Erriọ ẹmwẹ media na ye. E bully. E bully ne uwa bully a biẹ uwa re. Vbe ẹghẹ owiẹ, ne a na miẹn ọmwa ne ọ ya, ne uwa rẹn ne iran gba rrọọ, ne ọ mu ẹn la media. Wa gbe mwẹ ye ẹmwata vbe ẹtin enikaro. Sokpan ma ka de a gbe wa wan mẹ, wa rhie ẹyẹn, wa ye ọle evbare, wa na gbe mwẹ ye ẹmwata. Wa, ivbi Ẹdo a wa ọmwa ne ọ mwẹ igho. Ebi ghẹ do ọyọyọ. Dọmwa ne ọ rẹn te ladian ghi emwa ne u dẹ, e Frank Victor saga biẹ uwa vbe social media na, wẹ ne ọ miẹn obọ vbe odukhun. Wa i vbe saga ẹre nẹ, wa na vbe kpe igugiẹ, wa na vbe a rhie igho, I mwẹ message ne uwa, ne I ka gu uwa guan ne kherhe. Ghe vbe ọ wa ghe mwẹ, but I ma bẹghe wẹ. Emwi ne u ye wẹ vbọ, wa rhie agban rhia vbe. Emwi uwa vbọ, ọ wa na wa miẹn mwẹ eso, iran wa rhie agbọn. Okhuo ọkpa wa rrie city ne ọ kọghe mwẹ emwa. Ke irẹn ke ọdafẹn ọkpa wa gba khian, ugbẹn sẹ wẹ rinmwian okhuo na khian, iran ọ ye Nigeria ẹdẹrriọ na wẹ rinmwian. Wa ghe emwi ne ọ miẹn na rhie aro sinu. Vbene uwa ya gbe ọgbọ agbọn viọ emwi ghọghọ. Eya na do kpe ikugiẹ. Eso I wa call, unu erha ọmwa nọ la rin. Biẹ uwa guan. Ọ do a talọ vbe media. Really? Ẹghẹ ne iran na egbe ma rhọkpa rre evba. Ẹghẹ ne ọ na rẹn ma rhọkpa rre evba. Wa i kha ka dẹrriọ, wa wẹ ọ biẹ, ghe ọ ya rọnmwẹ ọtiọntiẹn mwẹ ọkpa, ọ ya rọnmwẹ rre. Ọtiọntiẹn mwẹ ne uwa wẹ ọ ya rọnmwẹ rre ni o. Okhuo ọ gha rrie Nigeria ya ye okpia ni dugie ọnrẹn o. Okhuo ọ na rrie Nigeria, ọ na ye okpia ni dugie ọnrẹn. Ọ ghi khẹ ne visa rre, ọ ye vbe te iran gha mwẹ muan. Ẹko miẹn iyọ avbe mẹ nọ yan ẹghẹ ua. Ọ na keke, ọ na keke, ọ na keke, ọ na keke abiọ wa ye uwẹ ẹre. U do rhie igho ọ wẹ ọ muẹn rre nẹ. U, ọ ma rre nẹ o, ọ ma na biẹ owa nẹ o, u, ọ muẹn rre nẹ, u, ọ bi ivbi eva. Wa gia ẹko, wa rẹn ọmwa ne ọ ta ẹmwata na, wa tie ẹmwata dan, enikaro wẹ ẹmwata dan. Enikaro wẹ ne I do ta ẹmwata. Wa gie ima ye ẹmwẹ aro emwi. Wa ghẹ i rhie udo rhuọn ọkpa gbe ọmwa ne ọ ma ru emwi. Rhunmwuda, ọmọ ne ọmwa ye biẹ na, a lu ene ọma rhie igho ne ọmọ. Wa miẹn okpia ne ọ ya rẹn emwa ya vbe media na, iran rre city ọkpa o. Ejemi ọnii ka yọ na rrie Italy, abi ọ wa rre America. Vbọsiẹ ne uwa na gba, eba do tama uwa, vbọsiẹ ne uwa na gba abi ọ wa ba Frank Umenwa offend uwa. Okiekie rre wa ya na do guẹ ya khara. Wa mwẹ message obọ enikaro. Rhunmwuda ẹre ọvbọ nọ la rẹn. Anybody! 'Cause I ma ho ni viẹ, I ma ho ni kpẹ vbe ọdiọn na. Wa ye ẹmwẹ aro emwi. Wa ghe emwi ne uwa gbe ukpẹ yi. Wa ghe eke ne a ke dee. Wa na ghe eke ne a rrie. Wa gia ye ẹmwẹ aro emwi. Okhuo na wa ka ẹvbo ebo kpa. Ọ na wa ya ma rre okpia vbe Nigeria. A na ru emwi ya ke court wedding ke ya. A na gbele ya ye Facebook. Okiekie rre. Ọ na wa na, ọ na wa na. Ẹvbo ekhọe o. Ekhọe ma gie wẹ ne egbe ghe. Ẹvbo ekhọe o. Ọ i wa vbe miẹn ne ọ bully ẹre, gha biẹ owa ne ovbi ebo. Ọ gha ghe ọmwa ni mu emwi ye otọ kan ru, ọ wẹ irẹn lele u bully irẹn, ọ yi igho gie uwa. Ovbi amẹ nọ. Ovbi amẹ. Ovbi amẹ. Erriọ obọ ẹse tọlọ ivbi amẹ. But wa ma ghi like sẹ. Ovbi amẹ nọ. Emwa hia ne ọ bully abiẹ owa ni. Ọ na wa bully abiẹ owa ne ovbi ebo. Okiekie erha na do gha gu abiẹ owa vbe ọse, ke ne ọ tie ẹbọ nẹ, ke ya. Abiẹ owa na rhie igho nene, mẹ ne I ye ne ukọkọ ma. Abiẹ owa mwẹ ẹghẹ mwẹ ẹghẹ ma rẹn. Ọ rre emwi yan bẹghe mwẹ bẹghe. Ukpa ikọlẹ vbe ẹdagbọn mwẹ. Ọnii ẹdẹ ne u mẹ wan mu ima vbe ọ ye la. I na nọ ẹdẹ te ọ rre owa ọdọ ne ọ sẹ u mẹ wan. Ọ wẹ irẹn rre owa ọdọ ye. Da egbe emwi vberriọ, I wa nene ka. Anybody ne ọ ghi ka ye ẹbọ la ọghian biẹ owa ni. Ọ na do gu ẹre ọse, ọ na do yi igho nẹ, wa ya ya degbe. Ne I ka wẹ ne I do tama uwa. Ovbi amẹ nọ. Ovbi amẹ. Ọ wa sẹ. U gha rhie agban rria vbe. Ọ gha re ọvbokhan gha khin, u dọlọ obọ ruẹ yi o. Ọ gha re pastor a gha khin, u dọlọ odẹ pastor yi. Ẹse ruẹ ghi gbuẹ. Wa ru gbe vbe media na. Anybody kemwa kemwa ya fẹ ne ọ ghi bully abiẹ owa ni. Ne ọ ya rẹn media na. Ọmwa ya rẹn media na. Wa na wọlọ, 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 wọlọ. Wa na gha iran yi eva. Wa na mu odẹ. Ugbẹvbe ya ne uwa gbe ẹre. Uhunmwu ne erha ọvbọ nọ la rin. Okiekie rre, vbene uwa ya ya gbe ugbẹvbe agbọn fi ẹmwẹ ighọghọ, wa ya na do gu ẹre ọse, ọ na gha igho ne uwa, wa ya ya ta ghe egbe uwa. Mẹ rọ, I mwẹ ikọbọ, I mwẹ ikpinni, I ma vbe need ẹre. A wa wa. A wa wa. Wa ya ya le erhunmwu. America na wu, ne ọ wẹ ẹmwẹ, wẹ ne ọ de ticket ne ọ rrie America, ne ọ ya mọkẹ vbe odọ. Vbene uwa ya rriọ igho, ẹsọ te ru ne uwa. Ne ọ yẹn yẹn gbe nẹ yeye, ọnii ọrọnmwẹ ne enikaro gie mwẹ ni do tama uwa. Ẹ lọghọ mwẹ. Ke ne ọ gbe nẹ yeye. Rhunmwuda, a yọ ọmwa rẹn ọmwa dẹ. Ha! Wa ya na wa mu yan ẹn, ọyọyọ, ọtiọna, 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 ọtiọna. Ẹrerẹ ma i gha rrie otọ. MC Papilo guan vbe na. I can tell you people, ọghe MC Papilo ọkpa ẹre ghe vbe ẹdẹnẹ na, because ọmwa ne ọ sikẹ ọre nọ kakabọ. A do tẹn mwẹ wa ni ke kakabọ, ovbi Digun nọ. Ka tama uwa na wẹ obọ eva na i Digun. Igun ne ugbo a, igun ẹmwẹ. Eva, ẹ i kere. A gha kpa ghe vbe na. I ma yayi. Ọ ye emwi mina. Because wa gua prank. I te wẹ prank nọ. Ẹ ma yan. Ẹ ma yan. Enikaro wẹ na ye ukpogho de emwi, wa mwẹ ukpogho eva, wa gia ya de, wa gia koko ya de emwi, ọna rhiọkpa, na rhiọkpa. Ukpo isa ẹghẹ ọkpa, so nu 50 ye. Ukpo isa ẹghẹ ọkpa, wa eva ye eva, uwẹ ko yi irẹn biẹnọ biẹnọ, ọnii a kugbe. Wa gha kpa nẹ vbe media, wa werriegbe do rriọe. I tae. I tae, unu ya ya tae, I ma tae lẹre. Ọmwa gbe kan mwẹ ne vbene I ma na rhie abẹ ẹre, ọghe fo na rhia na. Abiẹkugbe ne ọ ye kọmuda wa. Vbe media na, ibiẹka a dẹ tie ẹbọ ne oghian mwẹ ya, iye ne ukoko ọmọ khian ya, ya wu egbe. Ma miẹn dede vbene I ye. Vbene I ma na rhie abẹ, ọ na do tie ẹbọ mẹ. Ukhurhe ni ka ya si yọ uwa. A gha picture khian ọjọjọ. A gha khian. Enikaro wa rhie agban rhie avbe enikaro ne ẹguẹ titi kua vbe ọkọ rọ na ọmọ. Ọ wa wo ya wa sannọ ladian. Ne ọ ma rẹn vbene ọ ya dee, ne ọ ma rẹn vbene ọ ya sunu ẹe. Do ọse, do ọse mwẹ, u gha rẹn ọ ghi wu, la ugbe ọkotọ, agbọn gha te emwi ne I ma ru lele mwẹ. Tama iran o, ghẹ erha imẹ te ye, rhunmwuda orinmwi gha la idin, ididiẹn nẹ o, vbe Ẹdo wa ẹko. Wa ẹko, wa gbe ukpọn ya kara, gbe ukpọn ya, wa ẹko. Wa ẹko, ekhue mu uwa. Ima kpa rre media. E black ne so ẹlẹ, iran ya zọ ẹre ladian. Ẹ ma viọ picture ẹre ladian vbe media na. Wa i gbẹnnẹ yan, wa ya do gu obọ ẹre. Wa na gbe ẹmwẹ na gbe ẹwe. Wa na gbe ẹmwẹ na gbe akpu. Just because of one person. Adọmwa ni, avbe ọmwa ni ọ gba rrọọ ke media. Ọ ma ka media dẹ. Vbene imẹ ye na, I do rẹn okpia ọkpa. Okpia mwẹ ya mwẹ club ọkpa. Mẹ i wa wẹ nẹ, Mẹ i wa do gu emwa ya, ya wa rhie fo, I call chairman ọ rre club, I call vice chairman, I call agberu, I call security, I call manager, I call secretary. Mẹ, okpia ne ọ yi mẹ club I wa ru owa. Vbe uwu emwa ya fẹ ni call na yan, I gha miẹn already, gba giẹghẹ rọ kherhe. I gha wọn mwẹ, iran gha wọn mwẹ yọ mwẹ ko, iran gha do aro okpia ni kpannọ, kpannọ, kpannọ. De vbene uwa wẹ ne okpia ni feel ẹ? Okpia ni wẹ ye mwẹ. Ye ne ukọkọ mọ. I ma te ghe rua mwẹ. Ọ do ya mwẹ emwa ni bu. Okiekie a i rre vbo. Wa ru ẹghẹ vbe Ẹdo. Ẹko mi yọ avbe mẹ nọ yan gua. Emwi ọvbehe rrọọ ne uwa do tama mwẹ, mẹ ọ gbe wa do tie emwa ka Osa. Igbinna ediọn ya ghe Tinubu ne ọ la post ne odẹ ọvbe Osa nẹ, ne a miẹn okpẹ ro ne ọ rrọọ vbe Osa nẹ. I mwẹ emwi ne uwẹ ọmwa re. Mẹ ọ gbe wa do tie oghian mwẹ egbe agia. Wa rhọkpa ma do call tomatoes vbe ẹvbo ebo, ima ya dodo. Osa wẹ ẹse ne ima ya, wa gia ta ẹmwata. Wa ghe, e danger rrọọ, enikaro gui. Ọmwa ne uwa gbe nẹ, wa ghẹ miẹn igho. Ọnii na vbe, oghian na vbe kọn. Emwa ne ọ wa gbuẹ, gbuẹ, gbuẹ. U ma dẹ fo yọ ne u fi SIM card fua ne u khuie Facebook. Ne u gualọ vbene obọ ọmwa dọlọ emwi ọmwa ye. De nene okpia ne u mu, de u ru oghian vbe bikọ, ne u vbe gualọ vbe. Eukọpu na kpọ vbe erhan vberri. Deghẹ ọ ghi nọ. Vbene uwẹ na rẹn ghe social media, ogho ne wa zẹ nọ. Mẹ a do ghe ugbe mwẹ ne iran gbe oghian biẹ owa vbe media na. Ọse mwẹ ọkpa na ke Dublin rre do tuẹ mwẹ. Ẹdẹ ne emwa eso gha gba biẹ owa. Ọ i wa vbe oghian ya wa vbe kun nẹ, ọse mwẹ na tie mwẹ wẹ, "Mummy o." I na wẹ, I na wa gha mummy. Because mummy, mummy ma tie egbe age group ma khin. Ọ wẹ ọ da mwẹ ne ivbi Ẹdo. Erha mwẹ ọ tama mwẹ. Ọ wẹ ọ na ke ọse do, ọ gbuẹ, ọ ye uki ọkpa rho tie ẹbọ nuẹn. Ọ wẹ a wa miẹn, ọ wẹ ne u bọ emwi ibata ye owẹ rre ne u zulu a. Ọ wẹ ọ sẹ a dẹ ye police mu ọ wẹ ne ẹzọ fo. Ọghẹ ne ọ na gbuẹ ne ọ wẹ ọ na wẹ ma zẹ, ọ na wẹ ma sẹ, ọ na wẹ ma babe. Ọ na na wẹ ma ebe wọn. Ọ wẹ ọ wa bẹghe ọ de ke ibata ye owẹ rre ne u zulu a. Ọ wẹ ọ kha mwẹ emwi ne ọ ye keke ọ vbe gbe ogie uwa, social media ne ogho ne ẹvbo azẹn. Avbe pianpian, lekeleke, ma ya vuọn media. Nene ọdọ. Ne irẹn ghi rọnmwẹ na, vbe ọ ghi ye ẹe? Wẹ miẹn obalọ, de ẹmwata nọ o. Rhunmwuda, e media number one, number one part one, part two, oghe ọre media. De ẹmwata nọ o, I na vbe rẹn sẹrriọ ọ vbe bi iviẹn eva. Ena khuẹnmwi, wa la, wa la wowo, wa ye ẹwaẹn ru emwi. Ne ọ rẹn ghi rẹn rri gha biẹ owa na, biẹ owa ghẹ, ne ọ i gba biẹ owa nẹ ye iye. Ọna sa zẹ. Ọna. Ene uwa ya gbe, erriọ uwa gha picture, erriọ uwa mu ọghe erha, erriọ uwa mu ọghe iye, erriọ uwa mu ọghe etiẹn. Ọ ye ne iran vbe mu ọghe ovbi ẹre ba ẹsẹ. Uwa miẹn vbe agbọn. Uwa miẹn vbe agbọn. Ene ọmọ balọ sẹ vbe ore. Uwa miẹn vbe agbọn. De emwi ne uwa ni bun ne erha ọvbọ nọ la miẹn vbe agbọn, ne ọ ma gi ima ya lu ẹwaẹn. A wẹ ọ rhẹrẹ ọmwa rre na. Ọ da mwẹ. Ọ ma kan mwẹ kan emwa eso vbe media na. Ọ na tie ẹbọ ne oghian mwẹ. Ọ na tie ne oghian emọ ni ye ẹgẹn mwẹ biẹ vbene ọ mọ balọ sẹ vbe ore. Iyabọ. Ne ọ rhie ọmwa kpọnmwẹ rri, a ya ukpokpo khu khian. Ọnii do tama uwa ẹdẹnẹrẹ na. Vbe ọ khin igho ne uwa gualọ? De igho ne uwa gualọ? Ẹfe is vanity. Vbene uwa ni zẹ ebo khare. I gha wa ọmwa owa, ọmwẹ nọkpa, ọmwẹ nọkpa. Irẹn ye ye car park rre. Gberra ẹdẹkẹ na, bracket na wẹ ọ ya rẹn egbe. Ma ya rhie osu wu nẹ. Wa gie ọnrẹn emwi a mu ima. Avbe erha ima, erha mwẹ wu with 104 years, erha mwẹ ya kpa. Arriakhare ni ka o. Ọmwa gha do gha ghe emwi ne uwa ru vbe media, ọ gha muẹn. Avbe erha ima, avbe iye ima iran tọ, wa miẹn eso vbe TikTok. Wa miẹn ivie eva kpa rre TikTok, iran gbe 106 years ye iran evba. A ma he rrie vbọ. Ekhian wan. Wa gie ima ya wan ru emwi. Wa la wowo. A do rhuọn ọkpa vbe ma vbe owa. Orhuọn ọkpa ẹ ma vbe owa. Orhuọn ọkpa ẹ ma vbe owa. Ọ ma khẹke 24 hours of the day, wẹ ọkpa i wa ru owa. Egbe wa ke iwinna de yan, ọ ma rrie evbare, ọ na wa lo ye. Osanobua kọndudu ọ ghi rẹn vbene ọ sunu ẹre. Wa la wowo. Wa gie ima ye ẹwaẹn ru emwi. Wa gie ima khọ khọ vbe emwi ne ọ bun. Odẹ ne u rẹn wa la igbava, a i sọrọ yọ, a i nẹ yọ, a i fi ukpokpo yọ. Wa gha rẹn wẹ wa vbe emwa gui vbe media, wa ye dọlọ ẹdẹ ọvbehe. Wa sẹ eso a ye unu, rhunmwuda emwi a de vbe unu ọ ye na ghi kan di ye ghi ko. A gbe ebe gu isan rre ọtiẹn. E computer life ne ọ i ladian na, ne a na ta ẹmwẹ ne ọ ya ru uwu computer for many years, documentary. Wa gie ima ghe emwi ru. Wa gie ima ghe emwi ru. Wa gie ima ye ẹwaẹn khian. Ẹwaẹn ya gbe ovẹn ne ọ rra khẹ. Rhunmwuda ne ọ ma he biẹ oyi iran mwa sẹ. Ivbi ima ya ru uhunmwu otagbọn, I ya zozo khian. Wa gie ima ye vbene egbe ya tọlọ ima ya tọlọ ẹe. Wa gha ya tọlọ na bolo, ọ ye gie uwa sa amẹ ye owa khuẹ a. Vbene uwa na rẹn ghe egbe ne uwa ye yo iwẹ evba khuẹ, erriọ ye ne emwa na agbọn. Mẹ gha rẹn gha biẹ owa ne ovbi ebo. Ọ ghi do a ọse emwa ni bun vbe media. Ọ na do khian nọ, oghian ne ọ ya rẹn media. Avbe eghian ya na do gha ọse ọre. Wa ma bẹghe evba ni mwẹ vbene ọ ye. Evba mwẹ vbene ọ ye, wa ye ẹwaẹn ru emwi. Ọna mẹ ne I ye ne ukoko mẹ do tama uwa vbe ẹdẹnẹrẹ na. A biẹ owa, emwi ne u ye, evbuevbu, evbu kherhe, uvẹ kherhe. U gha rhie agban rrie avbe. Ọse ne ọ bun ima, ọ ke owa vbe ọmwa ya gui nẹ, ọ na kpikẹ uguẹ, u ye ẹwaẹn a lele. Usọdọ ẹsaria vbe, because de te okpia ne uwa ka biẹ na ni, e te uwa vbe ọre wa ye rrọọ. Ẹ de vbe yan na. Eke ne uwu na rhirhi la ruẹ rre, a i miẹn ne khan yo. Evbo kherhe ovẹn kherhe. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, mẹ ne iye ne ukoko ọmọ nọ eke a ma kọn nẹ vbe agban ẹwaẹn. Ọna vbe do tama uwa vbe ẹdẹnẹrẹ na. Erita ẹsẹ wa ya lọghọ mwẹ o, a ya lọghọ mwẹ ogiogbo wa, enikaro wẹ ne I do gu uwa guan. Wa khian vbe zẹ kpa, a vbe miẹn egbẹdẹ ọvbehe wa, bye bye.